Бисмиллахир. Вайна хӀара хӀун хан ю хӀара хӀинца тӀееанарг? Мархий баттахь хӀун дан деза? Кхин хӀун дан деза? Салаваташ дахка деза, деза аяташ деша деза, Деле кхойкхуш, Деле доӀанаш дан деза. ТӀаккха вай я мархий баттахь ламаз, марха Ӏамор ду, мархий бутт чекхбаьлчи сказкаш Ӏамор ду, ловза Ӏамор ду, кхидолу хӀуманаш Ӏамор ду. ХӀара мархий баттахь вай ламаз хоттур ду, даим мархий бутт чекхбаллалц. ТӀаккха вайн Дела мила ву? АллахӀ. АллахӀ мила ву тӀаккха? Массо а Ӏаламаш, жинаш, акхармаш, дийнаташ, орматаш, кхобуш, низамехь хӀоттош, шех тера цхьа а хӀума доцуш Дела ву АллахӀ. ТӀаккха вай пайхамар мила ву? Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Пайхамар да-нана милаш хилла? Да Ӏабдулла, нана Амина. Нийса бо, хьай дукха даха шу. ТӀаккха пайхамарна салот муха дилла деза вай? Аллахумма салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммадин ва саллим. Амин. Нийса бо, хьай дукха даха шу. Пайхамар доьзалш моццул хилла? Кхо кӀант, йоӀ, кхаа кӀентийн цӀераш. Къосам, ИбрахӀим, Ӏабдулла хилла, йоӀарийн цӀераш: Зайнаб, Рукъият, Умму Кулсум, Фатима. Нийса бо. ТӀаккха вай пайхамар мила ву? Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла. Нийса бо. Мухьаммад пайхамар мила ву тӀаккха? Халкъашлахь уггаре веза дика стаг вуй, Дала вайн бусалба дин доккхуш хьеха ваийтина вуй, цул дика стаг хилла вац, хир волуш вац. Бусалба дин коьрта жайнин цӀе хӀун ю? Къуръан. Къуръан бохург хӀун ду? Иза Делан дош ду, АллахӀа Жабраил-малике, Делан элчане доссийна Ӏаьрбийн маттахь долуш, дешар мевеа ду. Нийса боху. Къуръано хӀун боху вайга тӀаккха? Ламаз де боху, марха кхаба боху, дас-нанас аьлларг де боху, вон ма лела боху, донаш ма дахьа боху, тӀаккха шен ялсаманин чу вогӀур ву боху. Нийса боху. Дийнахь, буса маса ламаз дан деза вай? Пхи ламаз. Мичу хенахь дан деза? Ӏуьйра ламаз, делкъа ламаз, малх чулуьйла ламаз, маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз. Нийса боху, хьай дукха даха шу. ТӀаккха ламаз дечу хенахь, ламаза ният дале хӀун деша деза вай? Аманту, ас ийман дилли, биллахи, Деле, ва малаикати, Делан малайкашка, ва кутубихи, Делан жайнашка, ва русулихи, Делан элчанашка, вал йовмил ахир, эхар долу долчу къематдийне, бил къадар, Делан къадаре, хайри, дика далахь, ва шарри, вон далахь, миналлахи таӀала, лекхара волу цхьана Делера бен. Дика вохур ма дац аьлла, ас дог теши, ас дог тешарций ийман дилли. Хьай дукха даха шу, дицделла ца хилла хӀинца. ТӀаккха ламаз дина ваьлча муха ала деза вай? Субхьана роббика роббил Ӏиззати Ӏамма ясифуна, ва саламун Ӏалал мурсалина, валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин. Я АллахӀ. Нийса боху. Ламаз эцна ваьлча муха ала деза вай тӀаккха? Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Вахьдаху ла шарика лаху, ва ашхаду анна Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулуху. Адам-пайхамаро ялсаманчуьра муха аят деана? Раббана заламна анфусана илла тагфир лана ва тархьамна ланакунанна минал хасирина, я АллахӀ. Нийса боху. ТӀаккха Юсуп-пайхамар, Юнус-пайхамар чӀеро виъчу хенахь муьлха аят дешча хьаваьлла? Ла илаха илла анта субхьанака инни кунту миназ залимин. Садакъаллахул Ӏазим. Нийса боху. Ӏуьйре декъалеш муьлха аят дешча дика ду? Инна. Инна аӀтайнакал кавсар, фасалли ли раббика. даха шу дукха шаьш долчу дайшна, наношна, тхуна. Хьо сиха ву? Сиха дац вай цкъа. Дийца дезаш ду дуккха. Куьйгаш кӀадделахь, кара оьцуш, ги духкуш, иштта Ӏан мегаш ма ду вай. Ваьш луъучу куьйгаш вайна тӀехь ма ду са доӀуш. Ламаз ца Ӏамош Ӏайла дац, вайна къа хир ду. Мархий баттахь вайна мукъа Ӏийча къа хир ду. Вай хӀумаш дийцина делаш са доӀа ду, ловзо ду. ТӀаккха вай суьлонаш хьанна хьовзо ду? Воккха хьаьжи. Воккха хьаьжи мила ву? Делан вели ву, элчан варис ву, Декъистан да ву, вай массеран да ву. Делан вели мила ву? Воккха хьаьжа. Элчан варис мила ву? Воккха хьаьжа. Вай массеран да мила ву? Воккха хьаьжа. Цомгуш хилча хьаьнга кхойкху вай? Воккха хьаьже. Аллахе кхойкху, пайхамаре кхойкху, вайн устазе кхойкху нийса боху. Дала къайле йойла цуьнан ала воккха хьаьже кхайкхича. Хьаьжин цӀе яккхича хӀун дан деза? Дала къайле йойла цуьнан ала деза. Пайхамаран цӀе яккхича хӀун ала деза? Делера салам-маршалла хуьлийла цунна ала деза. ТӀаккха ладогӀал хӀай кӀантай. Воккха хьаьжин салот муха дилла вай? صل أبدا محمدنا، صل أبدا على العدد، ما دام بنا حي الأبد، لا حصر الله أول العدد، أيضا وعلى صحب الكرام، أول السلف أخر العدد، من منازل الحج الحرام، وقت الحرج أول الشدد. ХӀай Дела дахаш дукха. И салот диллаш шаьш, даллац и салот диллаш диц ма делийташ, и деза салот ду шуна. Вай тамца деш салот ду шуна и.